عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم ان شاء الله باش نعملوا مع بعضنا un résumé concernant Mailchimp, concernant l'utilisation de Mailchimp. Donc باش نعملوا la création d'une campagne publicitaire à partir de Mailchimp. Donc premièrement, كي باش تجي تعمل la création d'une campagne sur mailing ou bien campagne mailing، لازم تكون عندك une liste، عندك une base clientèle باش تبعث لهم ال campagne publicitaire نتاعك. Donc, première chose à faire, هو انه تعمل la création de votre liste des personnes. Donc, باش نجي لهنا نكليكي على liste. من بعد لهنا create a list. Create list. Donc, باش تحلي ال page هذيا كيف ما ترى. Donc, أول étape اني نعطي اسم للل liste نتاعي، list name. Donc, لازمني نعطيها اسم. Donc liste test ou bien puisque احنا نعملو في test، donc خليها اسمها liste test. Mais انتوما كي تجيو تعملو، bien sûr حاولوا نجمو تعملو liste d'inscription ou bien liste de clients cibles et cetera. بعد default from email address، ولهنا default from name. Donc اول حاجه لازم نحط l'adresse email. من بعد نجي لهنا نحط اسمي، puisque الاسم هذا باش يظهر من بعد les participants اللي موجودين في ال liste email نتاعي، الموجودين في ال base de données. لهنا company URL setting، لهنا remind people how they signed up to your list. لهنا لازمني نكتب une phrase les personnes نتاعهم علاش وصلهم cet email. نجم نكتب لهم par exemple salut, par exemple salut, vous êtes، نحي ال majuscule، vous êtes inscrit dans le newsletter de coach خلسي صابرين. Donc هكا نكون كتبت لهم phrase باش يعرفوا علاش هما علاش وصلهم cet email. Donc لهنا نصلح الكلمتين هذوما. Donc vous êtes inscrit. لهنا company organization، لهنا اسم ال company. Bien sûr لهنا نحط l'adresse، bien sûr انت تحط اسم l'entreprise نتاعك، لهنا تحط l'adresse exacte، mais هذا puisque test donc مانيش نحط l'adresse. لهنا bien sûr تحط ال country نتاعك، تونس bien Alger. ولهنا تحط ال numéro de téléphone، mais facultatif، نجم نحطو نجم نحطوش. من بعد لهنا form setting، enable double opt in، send contact an opt in confirmation email when they subscribe to your list. لهنا تعطيهم choix انهم يعملوا subscribe لل liste نتاعك ou bien non. Donc سيليكسيونيها. ولهنا عندي notification، donc les notifications est-ce que يوصلوني daily summary ou bien one by one ou bien one by one. هنا عندي زوز by one، donc subscribe، ولهنا unsubscribe، donc نخليها daily summary. من بعد نكليك على save. هذه l'étape الاولانيه de création de liste. Donc كيف ما تراو ال liste نتاعي ما فيها حتى personne. Donc باش نجي لهنا add contact، add subscriber. Donc لهنا نجم نزيد les subscribers d'une méthode manuelle. كيف ما تراو نحط اسمه، code postal، last name، ال phone number. وعندي l'autre méthode import contact اللي هي CSV ou bien paste from file ou bien integrated service كيف Salesforce ou bien Zendesk ou bien Google Contact. نجمو نخدمو ب copy and paste. Si نحب نرجع عندي لهنا retour، نرجع لل page باش نعمل add contact، add subscriber. Donc لهنا باش نحط l'adresse email نتاعي باش نزيد روحي صابرينا.خلصي@gmail.com. لهنا باش نحط ال first name صابرينا، نحط ال last name خلصي، نحط l'adresse تونس. Tunis، City Tunis. Bien sûr مانيش نحط l'adresse exacte، كل باش نحط فيهم Tunis. كيف ما تراو directement زادو les données الكل، زاد numéro التليفون ما نحبش نحطو ولا خليه. This person gave me permission to email them. Donc نكليكي لهنا ونكليكي على subscribe. Donc هكا نكون كيف ما تراو liste test une seule personne. هنا عندي manage contact، view contact، donc نشوف les contacts نتاعي، عندي une seule personne. Bien sûr انت تزيد les nombres de personnes اللي تحب عليه، puisque احنا نخدمو كيف ما حكينا نخدمو في compte gratuit، donc عندك الحق تزيد 2000 personnes وتبعث jusqu'à 12 000 emails par mois. Donc l'étape الاولانيه ال création de liste déjà حضرت، donc باش نتعدى ل l'étape الثانيه اللي هي la création d'une campagne. Donc باش نجي لهنا نكليك على campagne، باش نجي من بعد create campaign. لهنا باش نعمل create campaign email، باش نكليكي عليها. من بعد campaign name، هنا نكتب campagne test puisque احنا نخدمو test. Donc من بعد نكليكي على begin. Donc لهنا عندي quatre étapes لازم نتعدى بيهم. اول حاجه to، لشكون باش تبعثها cette campagne publicitaire. هنا عندي add recipient، لهنا liste، choose the list، par exemple لهنا عندي liste test، puisque لهنا si انت عملت la création d'un segment نجم تسيليكسيوني. ومن بعد نكليكي على save. Donc هكا اول étape حددت لشكون باش نبعث l'email نتاعي. Who from who is sending this campaign، شكون بعث cette campagne. هنا صابرينا خالصي et cetera، ونكليك على save. Donc ses coordonnées déjà حطيناهم من قبل. ال sujet، donc add subject، donc لهنا باش نحط ال sujet. Subject نجم نحط par exemple formation Facebook gratuite inscrivez vous par exemple. من بعد لهنا preview test، نجم نحط bienvenue، bienvenue à tous. من بعد نكليكي على save. Bien sûr انت تكتب les deux phrases اللي يتماشوا مع ال produit ou bien service نتاعك. هنا باش نتعدو l'étape تاع ال design، l'étape تاع ال design de contenu، باش نكليكي على design email. Donc لهنا عندي plusieurs formats d'email، donc باش نكليكي لهنا على thème. من بعد باش نختار ال format اللي نحب عليها. كيف نكليكي لهنا all، عندي plusieurs types de formats، par exemple هنا event puisque احنا formation، والحاجة الباهية في l'event انه فيها aussi date. Donc نختار cet exemple، نكليك عليه، باش نعمل ال design نتاع l'event نتاعي. Donc هذا هو ال design. Bien sûr نجم نغير les coordonnées اللي فيه الكل. اول حاجة لهنا عندي ال titre، نكليكي على stylo. Donc هذا نجم نحط formation Facebook gratuite. Donc نجم هذا نحيها، donc هذا نجم نحطها centré، نجم نغير لها ال couleur نتاعها gras، نجم نجي لهنا نغير لها ال couleur نتاعها par exemple en rouge. من بعد نجي للفوتو هذيا puisque ما عندها حتى علاقة بال formation، donc نجي لهنا نكليكي على ستيلو، نكليكي من بعد replace ونختار فوتو من الجالوري نتاعي ou bien عندي upload، نختار الفوتو هذيا ونكليكي على insert، directement زادت الفوتو كيف ما تراو. Donc توا حددت ال titre نتاع l'email نتاعي، حطيت الفوتو اللي حاجتي بيها. لهنا توا باش نحط ال date، donc نكليكي لهنا par exemple نحط ال date mai ou bien date اللي نحب عليها، donc 2018. Juste نغير bien sûr لهنا 17، juste نكليكي 17 نجم نبدلها. لهنا sign up this event with sell out نخليها. لهنا عندي bouton نجم نكليكي عليها ونحط l'URL d'email، l'URL d'inscription تاعي اللي déjà عملته من Mailchimp. لهنا عندي description، نجم نكليك على ستيلو ونبدل ال texte هذايا الكل. في الاخر بالكل لهنا عندي les réseaux sociaux، كيف ما تراو نجم نزيد les réseaux sociaux نتاعي، les liens des réseaux sociaux، par exemple فيسبوك، تويتر، نحط ال site web نتاعي باش اللي يشوف، اللي يوصل الايميل ينجم يدخل les réseaux sociaux bien site web ياخو اكثر des idées. ولهنا une autre description concernant le copyright، les liens، etc. ومن بعد نكليكي على save and exit ou bien نكليكي لهنا preview. وعندي لهنا نجم نشوف اول حاجه entre preview، نشوفوا كيفاش يظهر على desktop، كيفاش يظهر على الموبايل. هنا عندي formation فيسبوك gratuite، titre، date، description. كما تراو لهنا حط لي سوقني تونس تونس et cetera. Salut، vous êtes inscrit dans la newsletter du coach خالسي صابرينا. Donc هذوما si نحب نحيهم نخلي كاين ال copyright، donc نجم نحيهم. Donc نكليك لهنا، نرجع لل partie هذه، نجم langage HTML، نحي cette partie. Donc هذه نخليها puisque نخلي لهم possibilité انه يعملوا subscribe ou bien non subscribe لل liste نتاعي. نرجع نكليك في preview ونكليكي preview mode ونشوف كيفاش باش يظهر en public. لهنا desktop كيفاش تظهر فيها، نهبط الوطا، كيف ما ترى copyright نحط، l'adresse وال phrase نحط. لهنا bien sûr ال logo de Mailchimp puisque انت تستخدم في l'outil gratuit. لهنا كيفاش يظهر sur mobile. Bien sûr انت تتحكم في ال design، تزينو كيف ما تحب انت. Bien sûr لهنا si نحب نجرب test، donc send test email، donc نحط l'adresse اللي باش نبعثها لها، donc cette adresse، نكليكي send test. C'est bon، وصلني l'email. Donc لازمني نحل ال boîte email نتاعي، donc Gmail، خلصي test formation، formation فيسبوك gratuite. هكا كيفاش باش يظهر على ال boîte email لل base de données تاع les personnes اللي باش نبعث لهم un email professionnel. كيف ما تراو لهنا test formation فيسبوك gratuite، inscrivez-vous، ال texte اللي حطيناه. هذا هو كيفاش تعمل la création de liste، la création d'un email. Bien sûr من بعد تكليك على save and close باش تتعدى ل l'étape اللي من بعد. هكا نكونوا حددنا شكون باش نبعثو، حددنا شكون بعث، حددنا ال sujet aussi ال contenu. بقى كان نبعثو l'email نتاعنا. Bien sûr نجم نعمل partager لل campagne نتاعي sur فيسبوك ou bien sur تويتر. نجم نكليكي لهنا send directement نبعثها. كي نكليكي send، donc بقات juste l'étape الاخرانيه prepare for launch، donc il suffit cliquer send now، donc directement تبعث l'email اللي انت حاطينه، ou bien نجم نعمل لها programmation حسب ال jour اللي باش تتبعث به. وهذه outil تسهل لنا الخدمه برشا، تنجم تحضر الخدمه les emails نتاعك après période، avant une période، كي يجي date المحدده يتبعث directement، ou bien finish later، نكملو من بعد puisque c'est une campagne test. هذا هو Mailchimp. نتمنى فيديو اليوم يكون فيه فايدة للناس الكل، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى باذن الله. Bien sûr اهم حاجة متنساوش like، subscribe، comment and bye.